Gledam, brate, na ruke mi iskida. Aj sad, stole. Uf, dobar, brate. Počne kamenje da struže, brate, nije normalno. O, sine. Ovo je lud. Umaraj ga. Što više ga moriš, što bolje. Lakše izađi. Evo ti ga, evo, da ga ti desno čeka. Sve je pre tebe tu. Bože, ljudi. Abe, ovo je ogroman. Ma ja vidio kakvu budu ne mogu da pomerim, čovječe. Aj sad, stole. A, kurac. Glede, znaš koliko mi je zategnu drill, ne mogu ti objasniti. Evo. Aj sad. Ajde. Jao, brate, ne mogu, bre. A? Šaran. Aj sad, stole. Ajde. Crpi, dize odmah na gore. Ubedi. Uhvati tu i bravo. Ruka me zavole. A? Dobar. Lepotan. Dobar, brate. Jebote, koliki, koji preko pede, brate. Bravo. Ovo preko... Lepo. A? Lepa riba, majke mi. Nemam vagu da ga izmerim. Ima nešalu u prikolicu. A u batepove imaš 6-7 kila sigurno. Možeš. Dobre, lepo su bolo sreća. Uzmi drži se neko. Izvadi ga. Čekaj. Pušti. Koliki šaran, brate.